Assalamualaikum Bunda. Hari ini kita masak tumis daun pepaya ikan asin yuk. Lanjut tumis bambar. Lanjut masukkan cabai rawit dan cabai hijau. Masukkan ikan asin. Lanjut gongseng. Nah ini dia bintangnya, daun pepaya. Tambah air sedikit biar tumisan tidak kering. Jangan ketinggalan kasih penyedap dan gula. Lanjut gongseng. Dan jangan lupa icip rasanya. Tumis daun pepaya. Ikan asin siap disantap.